Aha mukoro gw'okuziika ow'eishe-emwe Grace Ndyanabo omuri Kigaba, Kasani omu disiturikiti eya Sheema oitsirwe endwara eya stroke, abatuura bashabirwe okwetantara encurizi ezirikubateerana n'abataahi baabo. Obuhabuzi bwabo kubashabira ngu shana nakushabira ngu nanka niwe arikukuroga, shana nakushabira ngu nanka nakwenda, nikyo abaheereza mugume mubateere enkoni nkaabo mwabagwaho. Aha kuziika oku, abatuura bashabirwe obutoosha okwekyebeza bakamanya oku amagara gaabo geemi. Endwara ya stroke n'endwara ekanyire omu bantu ebiro ebi kandi neeafekitinga emyaka yoona kuruga aha myaka 18 kugarura ahaiguru abantu abo boona bari aha risiki ya stroke. Ow'eishe-emwe Grace Ndyanabo asiimirwe ahabw'okukwatiraho eka ye kwiha iba afa hamwe n'okuba omukazi emanzi. Omukazi obu ari omu bigyere. Ninsiima omugyenzi ogu Grace. Abaire ari omukozi orikubaasa kukora kweremerezaho. Rwara mbwenu we kare maama egyo egy'emyaka 20 neyi yamazire nko masita oku yanagamba atakwimuka, atakutambura, atakweriisa. Omurimo mbe nimbaransinga omurimo na maama. Mbe nindebuka ngu maama tiyabura busingye, tiya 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 tiyamisinga. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.